Muli shani mukwai? Ine Neo Jonathan nafuma ku Green Space Zambia. Elo njili uwansansa lelo pa fintu efyo nasambilila ku Foundation Zambia na Chengelo. Nabatufunda pali no tillaging, kutipula but not kutipula sana. Nabatufunda pali crop rotation, pali mwabyele tomato, epo mwasabyala onion. Nabatufunda pali mulch. Mulch ni filya nga mwasenda, mwasabikamo umusalu nangu muli onion nangu muli tomato so that filekwata amenshi. Nabatufunda na pali thermocompost. Thermocompost mukonkanyepo okutamba chintu chisuma sana. If utushishi mutufumyamo shani utushishi nga twaisa mu garden yenu? So utushishi mu garden yesu nga, nga, nga twaisa kwalaba ama method yo tubomfya kwalaba ama type yo tubomfya nangula imisango yo tubomfya kufumyamo utushishi. Two twabomfya iminwe shishine ishi ishesu tati physical control. Tatulingile okulo- kule- kulolela ifishishi mu garden fyafula e twawamba nomba ati twamba shani twamba okuta control tukafilwa. Chilefwaika fye tufe tulepitamo mu garden every day. Ifyo chanda palefwaika nga twalima ichilimwa pafo paba isenge ifwe na na chile chilimwa. Twapitamo every day twaku tulecheckinga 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 bitati pest scouting. Ulefwaya wamona ati oh ili ibula limo naikwata kwaingira indau kwibula uko. Shiyenda mwalashi mwalabula yani ibula lya mulifumyeko mula shiyenda mushani mwipaye. Nga mwashipaya shiyenda nishimo mwashani mwata control kwati tashaye futi pambi futi. Okay. Chimbi futi kuti mwabula impilipili shishine impilipili. Mwabula impilipili mwa mwabika ali amenshi aya mwaspraya mu mwibala. Mwibala, okay. Sopo ine sopo ya kusambira iyi. Kuti mwabomfya okwipaya inda. Kuti mwabula sopo ilya ine sopo ilya ine sopo safu ilya ine ilya mwapanga ilya epofu ilya mwabika mu menshi. Ilya epofu ilya mwaspraya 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 mwayapaya enshi mwayapaya tushishi. Chimbi kuti mwabomfya ifi fine otwati kausho. Abafyashi akale balelanda ati ah, apa umu mwali mwali imbalala teni tubike mwenshi tubikemo amataba. Umu mwali kandolo teni tubyale mwenshi tubyale mwembalala shikashita bwino. Umwali kandolo amalwele ya kandolo tete yayi kumbalala. Mulio mwali imbalala amalwele amba tete yayi kumataba. Ntwe tachi control shani twesha control amalwele. Kwa hiyo tushishi tumo twatemwa fye imbalala. Tete tulye amataba. Amataba. So nga na mulya muntu mulyo mwali amataba mulya mwayabyala embalala. Tochishi tatakwatapo ifyakulya tulya. Shatika chinshi twalafa tuyo tushishi tulya. Chimbi kuti mwabyala onion. Onion yali bwino sana yatamfya tushishi. So kuti mwabula onion iyo mwabyala mumbali. Mumbali mwa garden yenu kambedi ka onion palya, kambedi ka onion palya, kambedi ka onion palya. Elo ifi fya palepu, Chinese cabbage, tomato mwafya pesa, mwafya pakati. Kalya kena kachena kalya ka onion kalya. Tushishi twakulabutuka. Tukulafe tulebutuka. Takwini nokulipira po indalama timute shani indalama. Nomba nga mwafika papo nomba mwamulima nomba efikulu nomba. Etubutuka nomba kwisa nomba kumuti. Kwa mukushita nomba omuti. But ifi fyakwati ulelima fe garden kwati mulefi kulya n'abana pang'anda. Takuli fya muti fyakwati fya mukushita. Nifi ya fine futulimine walima kampilipili palya kampilipili walamba ukabomfya okulyako nokipayo tushishi. Walima onion onion walabomfya okulyako nokipayo tushishi. Nokuchinja epo mwalima green beans byale nipo lepu. Apa lepu myepo green beans. Apa tomato fya fine tushishi toshani twatule controla. Chemical control eh nomba ndani nomba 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 namba pa kwati nomba kuti mwakwa shani nomba garden nomba yakula. Kuti mwamukushita emiti mu mashopu. Mwashita omuti nga mwamona ati oh ama aphid yaingira. Oh kwaingira inda. Oh muti uli olefaka ninshi ani lambda. Oh mwaya mwashita nomba karati. Mwabika mu spray tank konka nefu balembele pesa pala pa panankanya pa pa Mwakonka ama pa- instruction. ama instruction. Mwakonka bwino bwino oh balemba 40 mils mu spray tank. Mwabika mwa spray mwa spray mwa spray mwa spray. Mwalolera ama days oba nati oh kulolera 4 days 5 days 7 days mpaka okuswako eno mwamba okuswako. Chimbi fye chapo sana echikalamba sana. Noti kulolera tushishi twafula elo mwaya mu kuspraya. Nechilengo tushishi kufula mwibala nukanapitamo wabyala wafumako waya. Kufe ulepitako every day every day every day every day. Nishi ukasanga garden yobe awo ni bwino bwino sana. So very important sana physical control. Fefe nga ulepitamo wamonaka Wamona ka- kakashishi waipaya. Wamona tushishi tunkwibula waifumyako. Okay, okay, okay. So ya chemical con ya chemical control ni ya last resort. Eh. Nomba namkwata kwa timu ya perfume kwata farm yenu. Tushishi twasafura fe from nowhere nomba. Namwesha fe nsta fe bomba. So ndo mwingesha konomba chemical control. Chemical control nomba. I hope video yamipela insansa kwati insansa isho nkwete ine. Mwilaba ukwesha no tillaging, mulch, crop rotation na thermocompost mwibala lyenu. Mwilaba no kweba kwa banenu. Na ifwe mu ma comment mutwebeko. Mushalepo bwino.